Adap ke mekardam kada ko vela so YouTube channel long kilang radu ana fans tamil lapen pinila so video long nali tum banang wan pila bangke online pen Airtel payment banks account ko si kang puneng sima la so process na wan pig lo nali tum la so YouTube channel long nang kamre milang putega chiwan pen subscribe ikon lapen video nali tum share pon ikon tangi non patiek pen online pen Airtel payment banks account kang pu process lang polonang lapen chetan polonang tangi non chetan polonang Airtel payment bank account online pen koson si Kangpu neng zima step by step nili nali tuma fan non na so video long nang than pachini pon ikpo jong se nali tum Airtel payment bank account jong si Ingpu igzi pulo tangte la so video labang ke nali tum kiching pen kijut an lang pon account tangte Airtel payment banks account Kangpu ji afan kiching si nali tum la so video description long stame link long igzi kali pulo tangte nali tum Play Store mate Google Play Store long dam ikon hadak nali tum tok dam ikno Airtel thanks recharge and UPI pu mate Airtel thanks pule tok dam ta chok lapen hadak laso apps bang la install lang po install je fan la install long ber nang po install long ber pon ik det lo pulo tangte laso a apps la bangke open nang po la bangke ka open a process la bangke step 2 lo dak open pon lo pulo tangte ke chengsi la bangso a apps ka download cheng lang lapen apps ta Ingpu cheng lang pulo tangte penan dak isi permission lai bang pinang po permission pitang thai lo pulo tangte kichengsi nalitum Airtel number pen stami login nang po login ji fana nalitum dak mobile number ber nang po mobile number ber ikdet tela continue along ber nang po lapen continue along ber pon lo pulo tangte dak nalitum Kipia mobile la number along OTP nang leegzi halo so OTP bang elitum fill up nang po fill up tang elo pulo tang te step 3 la bang ke nalitum la screen along ke thek pon long arjana son puthot nalitum a mobile long sta me thek pon long ikpo ladak pen elitum recharge pay bills la pen coupon la pen kapre kapre ga son andak pen thek pon long ikzi la pen elitum la banking la pen payment sadim damsi dak payment banks we tok thek long si la swadim ilitum bernang po step 3 long bangke la pen dak ber pon tang lo pulo tang te puthot la step 4 la bangke la dak pen Airtel payment banks puching thek long ikpo la pen open your saving account po tok thek long si la pen la bang so saving account jong si Ingpu lo pulte ilitum benefit la bangke zero balance account la pen online account opening la pen save la pen secure la banking la pen earn rewards tami ilitum ladak pen long pon ikpo la se open ji aphan mati Kangpu ji aphan bank account la open account podim ilitum bernang po ladak ber pon iglo pulo tangte step 5 la bangke nili puthot na beklang pon topo step 5 la bangke nalitum la screen along thek pon long teng si thek pon long ikpo personal details fill up nang po Aadhaar card long ke do amena teng elitum dak tok do nang po full name la pen date of birth la pen pan card number la pen Aadhaar number elitum la dak pen ber pon nang po step 5 la bangke la pen ber pon ikdete puthot la continue along ber tu nang po continue along ber lo pulo tangte puthot la step 6 la bangke nalitum ladak thek pon long ateng thek pon long ekpo pan card la pen Aadhaar card la hini verification na po la pen Aadhaar card long kilinga mobile number long stame OTP isi leekpo la pen OTP leek det pen afi elitum video KYC la bangke claim nang po video KYC ke claim ji aphan elitum la bangke step 6 along all high process ke video KYC claim ji aphan start along bernang po start along ber pon iglo pulo tangte elitum la face bangke cheklan nang po la pen RVRS tamil lang nang po emek char pa me nang po la lo pulte video KYC la dak pen successful po successful lo pulo tangte EKYC EKYC da complete your video KYC has been completed successful po option cheklang ekpo la pen cheklang ikdet pen aphi puthot step 7 la bangke open
la Airtel Payment Bank account Kangpu la bangke successful po lapen ilitum ekeching si 100 rupees tame deposit nang po 100 rupees deposit lo pulo tangte ilitum bank account number lapen IFSC code la tame ilitum long ek po lapen so Airtel Payment Bank silitum Google Pay Phone Pay lapen kaprek lason payment apps long tame add pon long ek po jo la hello a process la bangke documents kinang ji la bangke Aadhaar card, PAN card lahini dolo pulo tangte chok eglo. Lason ethanal itum la payment banks la bang mate la Airtel payment banks la bang kenal itum Ingpu pon ikmelo kecheng sini le nali tum han puthon nan than pechini pon topo step 1 la bang keli tum Google Play Store long pen Airtel Thanks apps download nang po kali pulte nali tum nasto video description along stame comment box along lang iko hodak link long iksi hodak nali tum link long bear stame direct nali tum install pon ikmelo la pen install that pen aphi da apps bangke open nang po open lo pulo tangte ilitum ada terms condition dia kata la permission lai bang allow kori nang po lapen allow that pen aphi ilitum da Airtel number pen login nang po login ji apani Airtel number ber nang po continue long ber nang po OTP nang lek po OTP fill up nang po OTP fill up ik that pen aphi da api simpu pon ek po mata app simpu pon ek po lapen payments bank puthek long je la so di militum ber nang po ber lo pulo tangte bank account kang puji option chiklang ek po lapen open account po demili tum ber lo pulo tangte ladak pen itum amen lapen date of birth lapen PAN card number Aadhaar number ber nang po lahai ber thai la pulo tangte Aadhaar card along link mobile number along OTP nang lek je la so OTP ber nang po lapen video KYC claim nang po video KYC claim je apan automatic camera singpu ikpo lapen la so camera mate la circle along elitum emhang puk chikla nang po mobile pen lapen left right elitum chetwar nang po lapen amex tame asap so po pastrip nang pos mate slog nang po lapen da filo te da video KYC bang successful po video KYC successful lo pulo tangte ilitum 100 rupees ba 200 rupees deposit paprang nang po deposit tang lo pulo tangte account open a process la bangke successful po lapen account number la bangke nalitum da kipidun a mobile number se account number cheplang ikpo lapen IFSC code la bangta nalitum long ikpo kado ka wela dak penalitum long typo lapen la so bank account penilitum GPay punon PhonePe Paytm nabi kaprek apps along ilitum use melo jola hello Airtel payment banks kang puji a process bangke lasimo kangpo hojong si kopinya sagdo pulte nalitum WhatsApp along nang contact ikon nili nalitum afan na chira abdon ikpo lasipinya video long makel anling ton ponik nang domi thakme kadukawe car vitis 2.0 YouTube channel long kelagara do anafan stami nilin pen cardom